Khuasaram kup ummi dawtmi nulepa unau hna nan dam cio hna maw? Len Cungtlang China Link lunglawm in kan i don hna. November na 19 zanlei thawng chimnak cu kan awt ṭhan cang lai. Kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu sac ralhrang nih vanlawng pasarih hmangin Falam peng ah kahdohnak a tuah. Karenni ram ah KNDF sniper kutthiam hna kut in sac ralhrang minung panga an thi. Ralhrang nih rak tlaih a simi KIA le AA telh in tlangcung hriamtlai phu chungtel minung 41 cu an thlah ṭhan hna. Phakan Sky KTV ah a ding a ei i aa nuammi sac ralhrang Buci Zoe Su i tel in ralkap minung pariat hna cu an kah hna caah ralhrang panga cu a hmun ah an thi colh i minung pathum cu fak taktak in hliam an pu. Indo khua kahdohnak ah ralhrang lei battalion commander Ṭhinglin San i tel in ralhrang minung pakul an thi timi le a dang ram chung i a cangmi kong he pehtlai in thawngthar kan theih khawh tawk ka rak chim lai. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. Chin ramkulh kong ka rak chimh hmasa lai. Sac ralhrang nih vanlawng pasarih hmangin Falam peng ah kahdohnak a tuah. Chin ramkulh Falam peng Tuibual khua kiangkap ah sac ralhrang nih nihin zinglei suimilam 10 hrawngah i thawk in chun suimilam 12 tiang jet fighter pahnih le raltuknak helicopter panga hmangin CNDF ralkap pawl a kah hna tiah The Rihli Voice nih cun a langhter. Cu lengah helicopter hmangin Tuibual khua sac ralhrang camp ah ralhrang 34 a thlak hna tiah theih a si. Chin National Organization CNO i chimphuannak nawl a ngeitu nih Myanmar ram tuanbia ah a chia hru bikmi ramchung raldohnak a si lai. Ramchung raltuknak ah chanthar hriamnam ṭhaṭha hmangin le Ral thazaang tamtuk hmangin kahdohnak tuah hi kan do. Rammi hma a pumi an um le um lo theih a si rih lo tiah The Rihli Voice ah a chim. Sac vanlawng pawl hi Mungyua le Kalaymyo in a rak zuangmi an si tiah tualchungmi sinin theih a si. Cu lawng si loin Chin National Army, CNA, CNF i Camp Victoria lei zongah nihin November na 19 zinglei suimilam 10 le cheu tluk ah ralhrang hna ngiathlaitu helicopter cu a va hel i caan tlawmpal aa hel hnuah a kir ṭhan tiah thawng theih a si. Karenni ram ah KNDF sniper kahthiam hna kut in ralhrang minung panga an thi. Karenni ramkulh Phurusu le Dimosu peng ah ummi sac sakhan hna cu KNDF nih sniper hmangin November na 17 ni le na 18 ni ah an kah hna caah sac ralhrang lei in minung panga an thi tiah theih a si. Nazan November na 18 chun suimilam pakhat hrawngah khan Phurusu Kahmaya 428 in ralkap hna cu tipep remh ding in an ṭum lioah KNDF Battalion pali nih sniper hmangin an va kah hna i ralhrang pathum an thi tiah KNDF Battalion pali nih cun nihin November na 19 ni ah cathanh an chuah. Cun November na 17 ni ah Dimosu peng nitlaklei ah ummi Simah Tawng sac sakhan cu KNDF Battalion pasarih, Battalion pakhat le Battalion pakua phu fonh hna nih kalhnawh in an va kah hna caah kaphnih karlak ah kahdohnak caan tlawmpal a chuak i sac ralkap lei in minung pahnih an thi. Kanmah lei in hliamtuar um loin ṭha tein hnu ah kan kir kho tiah KNDF Battalion pasarih nih cun cathanh an chuah hi a si. Sac ralhrang nih rak tlaihmi KIA le AA i tel in tlangcung hriamtlai phu chungtel minung 41 hna cu sac ralhrang pawl nih an thlah ṭhan hna. KIA, AA, RCSS, SSA le KNU chungtel a simi minung 41 cu thongtla dirhmun in luatnak kan pek hna tiah ralhrang hna nih November na 18 ni ah thawngthanhnak an tuah tiah theih a si. KIA, AA le KNU phu hna cu sac ralkap he kan hnu hrawngah khan kap hnih karlak ah kahdohnak fak ngaingai in a rak tuahtu tlangcung hriamtlai phu an si. A luancia thla chungah khan KIA nih puai an tuahmi hmun ah sac ralkap nih vanlei in kahdohnak an tuah caah sac ralkap cungah lehrulh chamnak kan tuah hrimhrim lai tiah tlangcung hriamtlai phu hna nih fak ngaiin ralrin peknak an rak tuah. RCSS SSA phu hna cu sac ralkap he daihnak ser dingin biaruahnak a ngeimi phu an si tiah theih a si. Ralhrang rual nih thongtla luatnak a pekmi hna chungah KIA in minung 17, AA in 17, RCSS, SSA in minung panga le KNU in minung pahnih an i tel i an zapi in luatnak a pekmi hna hi minung 41 an si. Hi tlangcung hriamtlai phu hna telh in ralhrang nih atutan i a thlahmi hna hi an case pawl vialte a khar piak dih hna si loin hi hnu ah tlaih an si ṭhan ahcun tuando an thok tlak ding a tangmi zong telhchih in thongthlak an si ṭhan lai tiah ralhrang hna nih cun an langhter. Phakan Sky KTV ah a ding a ei i a nuammi sac ralhrang Buci Zawei Su i tel in ralkap minung pariat hna cu an kah hna i minung panga cu a hmun ah an thi colh i minung pathum tu cu fak taktak in hliam an pu. Kachin ramkulh Phakan peng Mosia Sky KTV ah sac ralhrang Buci Zawei Su i tel in ralhrang minung pariat hna cu an ding an ei i an i nuamh lioah KIA le PDF ṭangṭi phufonh hna nih luhhnawh in an kah hna caah minung panga cu a hmun ah an thi colh i minung pathum tu cu fak taktak in hliam an pu tiah KIA thawngfiang thanhtu phu hna nih cun an chim. November na 18 zan zan suimilam 10 le minute 40 hrawngah Phakan Sky KTV ah ralhrang minung pariat hna cu an ding an ei i an i nuamh lioah kan kah hna hi a si i Buci Zawe Su i tel in ralhrang minung panga hna cu a hmun ah an thi colh i minung pathum tu cu fak taktak in hliam an pu. Hi bantuk in kahdohnak a tuahtu hi KIA le PDF ṭangṭi phufonh hna i bawm in an tuahmi kahdohnak a si tiah an langhter. Indo khua kahdohnak ah ralhrang battalion commander Ṭhinglin San i tel in ralhrang minung pakul an thi. Sakan ramṭhen Indo khuapawng November na 18 ni chun i a chuakmi kahdohnak ah ralhrang lei in battalion commander Ṭhinglin San i tel in ralhrang minung pakul an thi tiah Indo Revolution IR le KIA sinin theih a si. Nazan November na 18 zinglei sang chun le zanlei sang tiin na khat chung lawngah hin kahdohnak vui thum tiang sac ralhrang le KIA PDF ṭangṭi phufonh hna karlak ah a chuah caah ralhrang lei in battalion commander Ṭhinglin San ralkap bo hnih hna telh in ralhrang minung pakul an thi tiah theih a si. Hi kahdohnak chungah hin sac ralhrang lei in hliam a pumi zong an tam tiah an langhter. Khin-U peng Pawng Kung khua cu sac ralhrang pawl nih vui hnih tiang mei in an khangh caah mipi inn inn 500 hrawng a ciam. Sakan ramṭhen Kin-U peng Pawng Kung khua cu sac ralhrang pawl nih tuni November ni 19 zinglei sang ah khan mei in an khangh tiah theih a si. November ni 19 zinglei suimilam 7 le minute 50 hrawng ah sac ralhrang pawl nih Pawng Kung khua cu mei in an khangh ṭhan hi a si. Na zan November na 18 zan suimilam 8 hrawng zongah khan mei in an rak khangh cang i atu zing an khangh hi a vui hnihnak mei in an khangh a si. Mipi in inn 500 tluk a ummi Pawngleikung khua cu sac ralhrang pawl nih an khua ningin khangh an timh hi a si ko tiah theih a si. Pawngleikung khua ah hin sac ralhrang pawl cu Na zan November na 18 zanlei suimilam 3 hrawngah khan i thawk in hriamnam ngan le hriamnam hme hna cu kahpah in an luh hi a si. Zan suimilam 8 hrawngah khua i hmun thum ah mei an khangh. Tuni zinglei suimilam 7 le minute 50 hrawng zongah khua cu mei in an khangh ṭhan. Khua hi a ning in khangh an timh a si ko tiah ralzaam mipi pakhat nih cun a chim. Mah bantuk ṭhiamṭhiam in Sagaing ramṭhen i ummi mipi inn thongkhat tluk umnak khua a simi Ṭawngying khua cu sac ralhrang pawl nih mei in an khangh caah mipi inn inn zakhat tluk a ciam tiah tualchung mi hna nih cun an chim. Nizan November ni 18 zinglei sang ah khan ralkap thazaang 300 renglo he rallam a sialmi ralhrang pawl hna cu Kan peng Ṭawngying khua ah an lut i mipi inn pawl hna cu an khangh hi a si. Khuapawng ah kahdohnak atu le atu a chuah hnu in sac ralhrang pawl hna cu khuachung ah lut in mipi inn pawl an khangh hi a si i mipi minung a thong reng lo hna cu inn le lo chuahtak in an zaam tiah theih a si. Sagaing ramṭhen Ṭawngying khua ah sac ralhrang pawl cu lut in mipi inn pawl cu an khangh caah mipi inn thongkhat tluk a ummi ah zakhat renglo cu a ciam tiah tualchungmi pakhat nih cun a chim. Mandalay Minkung sanguk bawi cu an kah thah. Mandalay Singpan sang Tanhliap hmu an hnulei i Minkung sang sanguk bawi a simi U Htun Myint cu tuni zinglei sang ah khan an kah thah tiah theih a si. An kah thahmi khua uk bawi hi sac ralhrang pawl nih raltuk an rak cawntermi hna Pyisawṭhi raltuk cawnnak a dih cangmi zong a si i meithal in a lu ah voihnih tiang an kah caah an kahnak hmun ah a thi colh tiah theih a si. Hi bantuk in sac ralhrang leiṭang an kahnak kong he pehtlai in sac ralhrang pawl nih cun hi bantuk in khua uktu bawi a thihnak pawngkam i ummi Mya Eya lakphak tidor i ummi mipi pawl hna cu tlaih in chekhlainak an tuah hna tiah tualchungmi hna sin cun theih a si. Kan thawng chimnak cu mah vial ka ngaw rih lai. A dih dong tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Lingcung tlang channel dirkam i tha kan pe sungzaltu nan dihlak cungah lunglawmhnak bia chim cawk lo kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan kir ṭhan lai, kan run in chum tuah lai. Chungzing nu aw, kan dirpi law, kan hruai ṭhan law. Leng khat ṭhu vanva bang khin. Nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai, kan tum a tin.